Bonjour, je m'appelle Cachou, je suis le chat qui murmure à l'oreille des chiens, principalement des caniches. Je n'ai même pas à murmurer trop fort. Démonstration. Le caniche Rikiki, c'est moi, Babou, le pote à tous les chiens, à tous les chats et à leurs mémères. Nom de Dieu. Voilà pas qu'il insiste. Ce petit effronté. Va.